Toi dustó, keén asó, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Aijja abar aigiyói goi onorár muúntu. Singar, singar, singar. Singar ókkolór biyaram zehón soler, e singar ókkolór biyaramor nam keén goillé keén óibo de, híyan loi aigiyói goi de. Onoráttun dukó lagit fare, cúkó lagit fare, kúci lagit fare, ferecani lagit fare. Kintu bidiyó uwá fúranti foijjonto saiba buli acá gorír. Bidiyó laik, ciyar, koment tutorial no maribá. Agottú bidiyó fúranti foijjonto saiba. Saánor fore bidiyó bála laiggé de ótikkile onorá uggúa ciyar mari diba. Kiyólla aró 10 báiye sai fare fán. Tóile thík asé, singar, singar. Añárar Ruáingga gana goiya hoó de eriya, Ruáinggar gan mariya, Ruáinggar gan mariya. Inor sombonde biyaram soledde, híyanor modde. Añí hoitám saidde, zedikkín niki gana gaa de asé, ín bekkúnore age ek kinar gorí eri. Añára duwá gana gaiya loiyum. Naki no, hondin uwá, zano né? Uggúa bicí báir ói giyé de ehón laccí, mani ehón bottomane soledde, íba honnúa Ruhél Kán. Ruhél Kánore loi soya, thík asé né? Ar uggúa bái, eçé háttun so. Honnúa Muhámmod Nur. E Muhámmod Nur edde Muhámmod giya Ruhél Kán. E dunúa bicí hoite bicí hoite bicí femos. Tóile eçé bútore hon báiyolla hattú hoddúr adedde, yían saiyum, koment boksor modde hámaka lekí aibá de ki, one zodi se Muhámmod Nuror laik gorí de dekíle, nangman lekí di aibá Muhámmod Nur hoiyáne. One zodi se Ruhél Kánor zodi se muhábbot gorí de dekíle, nangman lekí di aibá de ki Ruhél Kán. Tóile yían fusár goittó mone hoódde, e dunú báiye gan gaa de hín onoráttu keén lage, yíano koment boksor modde lekí aibá. Ar rep song, ziín niki bicí koumor dorod loi, koumor muhábbot loi, maiya doiya loi, bidiyór modde aiyé de héçe bútore hon dunú bái, e dunú bái. Muhámmod Nuror gan sailé yáttu cúndor lage, Ruhél Kánor gan sailé yáttu cúndor lage. Hétolla hoitó saidde añí onoráre, onoráttun háre bicí bála lage. Ar bidiyó banaiyé de yían sóiyi ki no sóiyi, oinno ziín niki maare bóinore loi gan gaa de, híntu añára no sai de no sai, thík asé né? Hítarar gan onorá soóne, yían koment boksor modde lekí aibá. Ar híndilla maa bóin loi ene gan gaa de, hítarare mesej ki di soó onorá? Híndilla ín cúndor né naki, híndilla goillé cúndor óibo, naki no goillé cúndor óibo? Héçe koment boksor modde lekí di aibá. Maare bóinore nam loiyaré gana no gaibálla añí yó mesej dir, añár zedikkín niki odiyens ókkol asé, sapotar ókkol asé, tará yó bekkúne onoráre mesej der ki, onorá añára izzoddar maya bóin loi, mani ki ziíne niki gan gaar, híine no gaibálla añár torfóttun alok se uggúa rikuwes. Ziín niki Ruhél Kán, ziín niki Muhámmod Nur, koumor dorodi loi ene, ziín niki muhábbotor nozor loi ene, honó uggúa maa bóinor nam sára, mani ki gana ókkol gaar, híndilla gorí onorá gaisó, onoráre yó añára bekkúne sapot goríyum incállah. Naki no? Sobse bicí ehón zibá niki Ruhél Káne gana gaiyé, ín bicí báir ói giyói. Híbikka soó tuáñra. Aijja Ruhél Kán keéndilla báir ói giyói. Háilla bindar fua, añára 10 bosór ódde gana gaidde, aij foijjonto añára báir ói no fari. Kiyólla ói no fari de, ekkán biyaram. Ó singar ókkolor biyaram hoiyé de, e biyaram, yíanor modde yá aiccé diya. Añárar bútore ekkán bicí bodde biyaram asé de ki, añárar nizor koumor maa bóin loi ene Mog báiye zulum gorér, izzot loi kélar. Ehón añára singar ókkole yó kélar falla. Yían báfi soó, honó uggúa maiyafuar name gan gaitó hoilé onorá no gaibá. Cúndor gorí ene muhábbotor sáte nam zikir sára, maiyafuainor, maiyafuar bafmar nam sára, maiyafuar zamair nam sára, maiyafuaye laf goijjé de hítara sára, zodi se bidiyó banadde dekíle, thík Ruhél Kánor moton one yó ki óiba? Femos óiba. Femos ódde dekíle onottú ar ki lager? Duniyai sinibó, duniyai sinibó dekíle ekkán tarif. Folana maincór fuaye eén cúndor uggúa gana gaiyé, yían eri. Tóile báiyain, bidiyó keén laiggé? Bidiyó onorá foila cúrut óiye de ki, fúranti foijjonto saiba, sai baade bála lagile bidiyó uwá ciyar maribá de. Zodi se bála laiggé de dekíle bidiyó uwá ciyar gorí do, ar bidiyór modde koment boksor modde hámaka lekí di aibá ki bidiyó uwá bála banaiyé naki hóraf banaiyé. Oke, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.